Merlin, le petit chien magique, avec vous il va jouer. Comme il porte un collier magique, son vœu va se réaliser. Ce n'est pas un matin comme les autres à Port-Flot Bleu. Toute la ville s'est réunie sur le port et scrute l'horizon. Qu'est-ce qui se passe, Kiwi? Je ne sais pas, mais ils ont l'air impatients en tout cas. Ils regardent tous en l'air. Ça y est, je le vois, il arrive. Quel spectacle magnifique. Waouh, qu'il est grand. C'est extraordinaire. Merveilleux. Qu'est-ce que c'est? Je n'avais jamais vu une chose pareille. C'est une montgolfière et elle vole, c'est magique. Oh, bravo, bien joué. Atterrissage parfait. C'est vraiment très beau. Guy, tu m'emmènes faire un tour? Non, pas maintenant, Charlotte. Je dois attendre le photographe. Oui, un photographe doit venir prendre en photo le maire, Albert et sa montgolfière avec notre joli port en toile de fond. Ça sera un bon moyen pour faire connaître la beauté de notre charmant petit port. Je ne crois pas que j'aurai le courage de voler dans une machine aussi bizarre. Moi, j'aimerais me promener dans les airs, voler comme un oiseau. Tu sais, il y a des animaux qui sont faits pour rester sur terre et d'autres pour voler. Et moi, je préfère rester sur la terre ferme. Allez, viens, Merlin, j'ai du travail. On viendra tout à l'heure quand le maire sera là. À tout à l'heure, Kiwi. Je n'ai jamais vu quelque chose d'aussi stupide. Une machine qui permet de voler. C'est vrai, voler, c'est fait pour les oiseaux. Ha! Oh, n'importe quoi. Oh, moi j'aimerais tant pouvoir voler. Je pourrais aller où j'en ai envie. J'y pense. Je n'ai qu'à utiliser mon collier magique et je serai capable de voler. Profitons-en, il regarde de l'autre côté. Il faut que je me dépêche. Je veux emmener Kiwi voler dans la machine volante. Oh, ça ne marche pas. Il faut peut-être que je cours après ma queue. Je veux m'envoler avec Kiwi. Je veux m'envoler avec Kiwi. Je veux m'envoler avec Kiwi. Ça ne marche pas. Pourtant, je porte un collier magique. Mon collier magique est peut-être cassé. Si seulement je pouvais m'envoler avec Kiwi. Il suffit que Merlin prononce les mots magiques. C'est formidable! Ça a marché! Enfin, presque. Kiwi n'est pas là. Merlin, qu'est-ce que tu fais dans cette machine volante? Cette machine s'appelle une montgolfière. Je vais m'envoler comme un oiseau, comme Mousse. Tu es certain de savoir t'en servir? Ah oui, c'est facile. Viens, je t'emmène faire une petite promenade. On ira où tu veux. Allez, monte avec moi. Comment on fait démarrer cette machine? Je croyais que tu savais comment elle fonctionnait. Bien sûr. Tu vas voir. Vol! À mon avis, il y a autre chose à faire. Je vais demander de l'aide à mon collier magique. Fais que cette montgolfière s'envole. Qu'est-ce que tu dis? Oh, rien. À quoi sert cette ficelle? Oh, à rien du tout. Tu devrais essayer de tirer dessus. Regarde, c'est bien ce que je viens de te dire, elle ne sert à rien.
Oh, qu'est-ce que c'est? Oh, rien, pas de quoi s'inquiéter. On décolle, Merlin, c'est grâce à la ficelle. Il suffisait de la tirer pour décoller. Bah oui, je sais, je plaisantais. Je savais très bien qu'en tirant sur la ficelle, on s'envolerait. Et les bateaux ressemblent à des jouets. On vole comme les oiseaux. Il y a plein de brouillard. Je ne vois plus rien. Gros bêta, on traverse des nuages. Je le sais très bien. C'est génial. Où veux-tu qu'on aille? Si on volait jusqu'à Port Coquet, j'irai faire un peu de lèche-vitrine. D'accord. Mais je ne trouve pas le volant. Comment tu le diriges alors? Ben, c'est vrai, où est le volant? Voyons un peu. Je crois que Port Coquet est dans l'autre sens. C'est à cause du vent. Nous allons là où le vent choisit de nous emporter. Mais Merlin, on se dirige vers la mer. Oh, tu as raison. Et moi qui ne sais pas très bien nager. Je voudrais rentrer, s'il te plaît, Merlin. Ne t'inquiète pas, Kiwi. À nous l'aventure. Nous allons vivre des moments extraordinaires. On va finir à l'eau, tu veux dire? Alors, on se prend pour des oiseaux, les chiens? J'ai cru entendre Mousse. Où est-il? Là-haut. Est-ce que vous vous amusez? Oh, Mousse, que je suis contente de te voir. Nous voudrions redescendre. Voler, c'est pour les oiseaux. Je sais. On dirait que nous sommes perdus. Tu peux nous aider à retourner à Port Flot-Bleu? Non, c'est impossible de voler contre le vent. On ne peut pas rentrer à la maison. Ne te fais pas de soucis. Regarde, on va atterrir là-bas. Mais comment on va descendre? Eh oui, le chien. Comment comptes-tu descendre? Oh, bah je ne sais pas. Tu as peut-être une idée, toi? Voyons. J'ai peut-être une solution. Tu es sûr que ça marchera? Oh oui, j'en suis sûr et certain. Mais tu as crevé notre ballon! Tu as bien dit que tu voulais descendre. Mais on va s'écraser! N'aie pas peur, Kiwi. Tu verras, le sable va amortir le choc. Bon, si ça ne vous dérange pas, je vais vous abandonner. Au revoir. Accroche-toi, Kiwi. On va atterrir. Oh oh, les voilà qui arrivent. Ah, atterrissage réussi. Ouh, on est sauvés. Où est Merlin? Oh, où suis-je? On est sur la terre ferme? Oui, mais nous sommes perdus. On est coincés sur une île déserte. Comment va-t-on rentrer à la maison? Eh oui, comment allez-vous faire pour rentrer? Oh, tout est de ma faute. Si seulement je n'avais pas eu cette stupide idée de vouloir découvrir le monde en volant. Ouf, je suis si content d'avoir un collier magique. Ah, en fait, voilà Merlin. Le maire est arrivé pour poser sur la photo avec la montgolfière. Dépêche-toi, sinon nous allons tout rater. Vas-y toute seule, Kiwi. J'ai eu assez d'émotions pour aujourd'hui. C'est vrai, les chiens ne volent pas.